Khai le, khai le, khai le, KT channel panin ah a thakin ah hong muak kik ing ei. Nungin ah Aizawl pan ciah hang i cihcih mawtaw tawh i ciahna pen hih tuipuan tawh kikhuh pen hi lo zaw in ah, tua bel i neih masak hi in, hih a laita pen hi maw. In ah hih leuleu ciangin ah Topa hong piak thupha mah hi in ah, bangbang i zong na khempeuh bel Topa hong piak thupha vive hi maw. I ei hanciam zawh thu tawh kinei zong hi lo, Pasian in ah i geelna i vaihawmna khempeuh hong lawhcinsak ciangin ah na kinei hi panin ah, nungah Aizawl pan i ciahtohna pen hih pen hi in ah, nuam lai mahmah, thak lai mahmah. Hih cia i et pak ciangin ah four wheel lote tawh kibang maw. Ahi zongin ah four wheel hi maw. Four wheel i cih ciangin ah 4x4 maw. A pei li a kipei thei cihna hi in ah, hih zong tua dan mah hi in ah, hih pen pick up hi in ah, 4x4 mah maw hih zong. In ah hih 4x4 te pen a zaw deuh in ah ei Kawlgam lamah bang hanga kideih deuh hiam cih leh, a pei li a kipei ci leng kikhial lo maw. I kipeisak nuam peuh leng. Tua hi ciangin buan lak ahi zong, lam to ahi zong, i lam suk a hat lua dih dah ahi zong, tua pen a four wheel, 4x4 a koih lehang hat lo pah lian ci diam maw, lam suk pai leng bang maw. Tua ciang lam to pai leng zong pen zang lo napi in khauh, a pei li a kipei ahih ciangin, buan lak a pai leng zong pen tua dan mah a, a pei li a kipei ahih ciangin hat mahmah, khauh mahmah. Pai lawmten uang gen in ah bang ci hiam cih leh, singkung tungah kahsak leng zong amah a tato dih ahih nak leh kah zo in teh ci liang ahi ve. Tua dan liang dong bel hi sam ken cin, i buan lakah lam kom liap luap lakah cihte pawl khong zong maw. Tua zong a pen ahi mawtawte zang lehang, i awk cip a bawngtu khawng tawh tawh lanlan phot cih dan om lo zaw deuh cihna hi maw. In ah mawtaw bel a zaw deuh in ah a neute ciangin ah, a golte ahi zongin ah pei nih bekin a nunglam nih tegel bekin sawn cih tam. Tua ciang India hi leuleu le pen hih a neute bang hi leh a mailam bekin kai cih dan hi leuleu e maw, a nunglam bel lengpi pei dan a na om lel in ah, tua pen a nunglam pen a mailam in ah a kai a kai in ah kikhuk lengleng cih dan hi lel mai. Hi mai e. Tua ciangin ah ei Kawlgam lam khawng hi leuleu le pen i chauh beng cihte khawng, se beng i cihte khawng, tua ciangin ah sena beng i cihte hi zong a nunglam bekin sawn maw. Tua dan in ah om hi. A yang in ah hih pick up te leuleu ciangin ah a hoih mahmahna, a pei gial a hoih ci pong mawk den in ah, a pei gial a hoih a hoih kei zongin ah a nunglam in zong sawn thei, a mailam in zong kai thei. Tua hi ciangin van bangzah ta ama tawk a puaknak a pua ahi zong, bang ci dia, khawl lo hi ci mai ni, awk lo hi ci leng kitam khial lo ding. Hihte awkna taktak a le bel mawtaw dang four wheel lote bel a pai zo dih hi peuhmah lo leuleu ahi ve. Bilbel a maw. I pawlkhat a zin hih gamdang pan bel na en dih uh ciang ua, ei Kawlgam lam pan, Kawlgam panin ah a zinte in ah i theih dingin ah, i bang tawh kibang hiam cih leh, i haimual jeep i cih maw, jeep mawtaw i cihte tawh a kibang hi mai e. Jeep i cihte zong pen amah four wheel, 4x4 a kikoih thei. Ahih ciangin awk khol lo e, lam bang kuak lua kisa din tantan banga pai kaukau kei mate. A van puak nangawn te zong tum dekdek phial a pai kaukau hi mai in ah. Tua dan mah hihte zong tua dan hi maw. A nung a mai in ah kai in ah sawn hi. Ci leng kikhial lo penpen hi maw. In ah tua ahih manin ah ei Kawlgam lama dingin ah hihte pen a kideih mahmah mawtawte hi. Ci leng hang genkhialh tam lo penpen kha ding hi cih khat tua khat behlap nuam ing ei maw. In ah hihte ciangin ah a thak lei dih hi leng pen teng 10 le gendan kibang kei in ah teng 2 gual, teng 3 gual ci-in ah teng 10 le teng 3. A hiang Mizo gam pen amau gam hoih India gam ahih mah bang vua loan a la thei in ah, loan cih ciangin ah i mawtaw la phot in amau neih zo pia in ah, tua la in ah, tua mawtaw tawh sum tha lo in dam taka sum loh kik ci mai ni maw. Tua dan a bat lak ci mai ni. Tom gen mahmah leng a ba la thei uh. Tua pen innkim bangin mawtaw neih zawhna pen tua hi. A hiang ba kingah tah cia mawk lak zong a loh kik lamah a buai bel tam mahmah zel kawikawi uh maw. Bangci dia mawtaw nei leng na sem ziahziah, nisim puak ding nei le bel poi lo ve. A hiang nisim in a sum thalawh nading nei kei zel uh le pen tua pen a buai napi uh hi kik hi. Tua tak cianga hi zaw leuleu ciangin ah, Haimual khualui ah i paitohna pen zong hi pah in ah, bangci dia, Pu Thang a hi maw. Pu Thang a hi in ah hoih mahmah, zat nuam lai mahmah. Steering zong power steering hi in ah, gear zong pen lut mengmeng thei lo cihte pawl om vet lo. A ut i koih nopnopna kikoih mengmeng thei maw, one, two, three, four, five. Tua ciangin a back gear cih hi in ah. Tua ciangin a exhaust paih mahmah zong en le hang san gemgam nai lo e hi. I dang hiuhiau sik bangci dia a zat zo sau vei nai vet lo cih pen kitel lua maw. In ah a zat zo sau vei nai vet lo cih pen kitel hi. Exhaust paih zong san nai lo e ciang maw. In mawtaw pen amau ma lam a lam hoihna zat uh hi in, a pei gial gepgap cih khawng na zang kei in, amau van nengneng puakna zang ziau bek uh ahih cianga, hih tengah en leng a pei zong pen gial gepgap khol lo maw. Spring zong tam lo khol lo. A tuan la nuam, van puak na dia la nuam. In a deihtak van gik mahmah. Leici khawng, kunti khawng ci mai ni, singat khawng, singat i cihte, i singpek cihte pawl maw, khuam cihte pawl. Tua dan nam a pua dih hi leng bel, a phel ci dia maw, spring ci dia maw, tua bel koih beh leng nuam kha thei inteh cih zong kei upmawhna pongpong hi maw. In ah ka omna uh hi in ah, hih pen ka galtaina mun uh, tu laitaka ka omna mun uh hi in ah, nuam didia mahmah hi ve. I Mizo gamte pen a thupit dan uh, galtaite hong it ngiat uh, bang hang hiam cih leh ka kankante amau zong nidang in ah gal na na tai ngei uh ahih manin, tua hangin a galtai pen a gen theih huai zia amau na na tel lua e. A gen theih huai luat zia le i nek ding dawn ding bangmah a neih loh zia uh amau zong a taka na na sin khin ngei uh ahih cianga, tua hangin ah hong it bawl mahmah in ah, ei gam panin a galtaite pen hih danin ah mun khatah hong koih khawm uh ci ni maw. Hih pen gamgi kiang lian hi in ah, India gam sung hi ei ka omna uh maw. I gengensa hi in ah, channel ngaiten bel thei khin peuhmah lel ni hangin, a thakin hong gen phapha hi phial i ngei le maw. In ah, tunai in ah bang thu hong om hiam cih leh, Vanlalsailo vai, Vanlalsailo in ah galtaite thu hong hilh in ah, tua hong hilhna pen gamdang panin ah sum kikhak in ah, tua ciangin ah tua galtaiten pen a Mizo gam mipite in inn kha khat a 15,000 a sap uh, sai khawng dia a sap uh lamkhiangate pen galtaiten pen 20,000, 30,000 khawng a sum na tah zo uh ahih manin ah ngah mengmeng in ah, a Mizo gam a sai hong sate nangawn in a inn sap ding ngah zo lo zaw hi. Tua bek tham lo in ah gamdang pan sum kikhak ziahziah ahih manin ah, a puansilhte khawng uh, a niktente khawng uh, a van a lei limlim uh pen a sensang vive lei uh hi. In ah tuate pen kidawm un. I galtai na hih man kidawm un, ci in ah deihsakna tak tawh thugenna pen, Kawlgam lampang pan ci diam aw, a mi bel i theih tek hi in ah, kei bang zong ka theih hi in ah, pawlkhat in Vanlalsailo pen tua dan deihsakna hong gen pen, react kik in ah, amau lungsim tawh kituak dan maw. Tua dan react in, tua react kikna uh pen hong paw mahmah hi ve. In ah, FB ahi zongin ah, YouTube khawng ah pen et thei in ah tampi tak om hi maw. Kei bang bel ahih leh bangbang ahi zongin ah, pek khat zong hong pia kei uh zongin amau hong bat khat zong om lo ahih ciang, a gam uh hong omsak limlim pen a nuamhuai sa mahmah ing, nuamhuai sa ing maw. Ei buai laitak a hong kep thei uh maw. Tua pen a thupit mahmahna Kei bang ka muhna khat in ah tua ting e. In ah bangbang ahi zongin ah hih ciang video nong etsak manin ah nakpi takin lungdam e. Mai-ah kimu toto sawm lai ni maw, Topa'n thupha hong piak leh. Bye.